Бисмиллахир-рахманир-рахим. ДоӀа. Везан Дела, гечдехьа сан дений, нанний. Везан Дела, гечдехьа сан йиша-вешин. Везан Дела, гечдехьа бусалбачу нахана. Я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Керстан балех, шайтӀан балех лардехьа тхо, везан Дела. Даг чу куралла, сонталла юссун йолчу дуьненан рицкъанах лардехьа тхо, везан Дела. Хьан хазачу нуьра дуьхьа, везан Дела. Хьан езачу цӀара а дуьхьа, везан Дела. Хазийна йогӀучу хьан езачу цӀера дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Берашлахь везачу Хьасан-Хьусейна а дуьхьа, асхьабашкахь везачу Абу-Бакара а дуьхьа, эвлаяашкахь везачу Хаваж Бауди а дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Адам резавинчу Хьава а дуьхьа, элча резавинчу Хадишта а дуьхьа, Ӏела резавинчу ПетӀамата а дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Дуьххьара ийман тӀеэцначу Адама а дуьхьа, ИбрахӀим диначу ХьажийцӀа а дуьхьа, Хьусейна даьккхинчу гӀазота а дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Элча шена чохь винчу цу Макки а дуьхьа, и шена чувиллинчу Равзата а дуьхьа, цуьнан дегӀехь хиллачу иймана а дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Маликашлахь дезачу Жабраила а дуьхьа, пайхамарашкахь везачу Мухьаммада а дуьхьа, каламашкахь дезачу Къуръана а дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Дуьнен чохь лаьцначу устаза а дуьхьа, валарца оьшучу иймана а дуьхьа, воккхавеш айхьа йиллинчу ялсамани дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Малхбале, малхбузе кхаччалц шен дегӀе ладоьгӀуш болчу, цомгуш лазарш болчу бусалбачу нахана, я Рабби, маршалла дехьа, везан Дела. ВоӀ воцуш йолчу нена а дуьхьа, ваша воцуш йолчу йиши а дуьхьа, да-нана доцуш долчу бобери а дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Ӏарафат лам тӀехь мел динчу гӀурбана а дуьхьа, ХьажийцӀа чохь мел динчу ламаза а дуьхьа, шен да-нана резадинчу доьзала а дуьхьа, я Рабби, гечдехьа, везан Дела. Кхерамца дохучу цу валарх кхоьру тхо, дегӀ дустуш доккхучу цу кошах кхоьру тхо, балийна йиллинчу жоьжахатах кхоьру тхо, я Рабби, гечдехьа, везан Дела.